Dan hadirin para tamu undangan yang kami hormati, kita memasuki agenda inti, yakni Al-Barnamijul Asasi, ceramah agama pertama yang akan disampaikan oleh Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Ki Haji Muhammad Ismail Al-Asholi. Beliau dzurriyah di Pondok Pesantren Syaikhona Muhammad Khalil Demangan Barat Bangkalan, dan juga beliau telah sukses merangkai dari beberapa kitab yang telah didemonstrasikan di Pondok Pesantren Syaikhona Khalil Demangan Barat Bangkalan Madura. Maka kepada beliau, bikulli ta'zim wal ihtiram, naqul falyatafaddal masykur. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama, para seppo, para tokoh masyarakat, sadhâjâ para hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn èparèngè kasempatan sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk aghi-lèngghi è dhâlem tempat sè insyaallah penuh barokah ka'dinto, è dhâlem bâkto sè penuh barokah ka'dinto, untuk mengikuti acara demi acara sè alhamdulillah berlangsung dengan seksama, sè è ka'dimma acara-acara akadhi ka'dinto merupakan salah satu pembuktian bahwasanya èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èngghi ka'dinto merupakan sesuatu sè memang dimuliakan, sè memang sesuatu sè parlo untuk èdhi'-odhi'in, sesuatu sè parlo untuk dimeriahkan dengan berbagai kalangan sè è ka'dimma dengan bâdâna hal-hal seperti itu, bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto bisa menjadi orèng-orèng sè termasuk dâ' dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun aliman au muta'alliman au mustami'an au muhibban, wa la takunil khamis fatuhlik." Dhâbuna Kanjeng Nabi, bâ'na kabbhi kodhu dhâddhi di antara empat pilihan. Sè partama, kodhu dhâddhi orèng sè alim. Kodhu dhâddhi orèng sè onèng dâ' èlmona Ghustè Allah, orèng sè onèng dâ' èlmo aghâma. Sè nomer duwâ', kodhu dhâddhi orèng sè ngajhi, orèng sè nyarè, orèng sè endâ' menghabiskan waktunya untuk mencari èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer tello', au mustami'an. Bâ'na kabbhi kodhu endâ' dhâddhi orèng sè ngèdingngaghin. Ngèdingngaghin èlmo, ngèdingngaghin aghâma, ngèdingngaghin pangajiyân. Sè nomer empa', au muhibban, otabâ bâ'na kodhu dhâddhi orèng sè senneng. Orèng sè lebur dâ' pangajiyân, orèng sè lebur dâ' èlmo. Wala takunil khamis, bâ'na jhâ' sampè' dhâddhi sè nomer lèma'. Fatuhlik, maka sebbhâbbhâ rosak bâ'na kabbhi. Manabi bâdâ orèng sè sampè' dhâddhi nomer lèma', ka'dinto dhâbuna Kanjeng Nabi, mesthè odi'na rosak. Samangkèn, sè partama, kun aliman. Sampèyan kodhu dhâddhi orèng alèm. Neng hadis ka'dinto, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam membedakan è dhâlem èlmo ka'dinto bâdâ empa' bâgiyân. Sè è ka'dimma barokana Kanjeng Nabi membedakan èlmo ka'dinto menjadi empat bagian, maka ka'dinto menyebabkan sowarghâ ka'dinto possa' kalabân orèng Islam. Jhâ' sangkèngnga Kanjeng Nabi tidak membedakan tentang èlmo ka'dinto sampè' empa' bâgiyân, maka niscaya sowarghâ ka'dinto seppè. Aponapa? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sapa'a bhâi sè endâ' ajhâlân untuk nyarè èlmo, maka bi' Ghustè Allah èpaghâmpang menemukan jalan menuju sowarghâ. Mèlana neng ka'dinto Kanjeng Nabi membagi èlmo menjadi empa'. Bâdâ orèng sè karo nyarè èlmo. Orèng sè nyarè èlmo ka'dinto merupakan salah satu kewajiban aghâma. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslim." Nyarè èlmo ka'dinto wajib bagi seluruh orèng Islam. Ponapa sè wajib dhâbuna Kanjeng Nabi ghi' bhuru? Nyarè èlmo. Manabi mangghi èlmo, manabi aghâdhuwi èlmo, ka'dinto wajib ponapa bhunten? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin." Nyarè èlmo nèka wajib bagi seluruh orèng Islam. Sè èwajibaghi bi' Kanjeng Nabi ka'dinto ghân nyarè. Sampèyan ghân nyarè, berarti sampèyan ollè ghânjhârân. Artèna Kanjeng Nabi lo' sampè' awajibaghin sampèyan dhâddhi orèng sè mangghi èlmo. Saompama Kanjeng Nabi awajibaghin dâ' sadhâjâ ommaddhâ ka'dinto kabbhi harus nemmo èlmo, berarti orèng sè lo' patè ongghâ maso' sakola ka'dinto lo' maso' sowarghâ. Aponapa? Karna lo' dik mangghi èlmo. Berhubung dhâbuna Kanjeng Nabi karo ghân, "Thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin," nyarè èlmo, poko' endâ' nyarè, poko' orèng dimma'a bhâi endâ' mondhuk, endâ' asakola, ka'dinto sudah menggugurkan kewajiban. Mon la menggugurkan kewajiban, berarti sesuai dengan dhâbuna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qalu law kunna nasma'u aw na'qilu ma kunna fi ashabis sa'ir." Neng ayat ka'dinto Ghustè Allah acarèta tentang orèng kafir. Orèng kafir ghu'-agghu' san maso' naraka, mereka semua pasti menyesal. Mereka semua kasta. Ponapa sè èkakasta? "Wa qalu law kunna nasma'u." Koca'na orèng kafir ghu'-agghu' neng naraka, "Law kunna nasma'u." Jhâ' sangkèngnga engko' endâ' ngèdingngaghin. "Au na'qilu," otabâ endâ' ngangghuy akal, endâ' mèkkèr, endâ' ngen-ngangen. "Ma kunna fi ashabis sa'ir," maka engko' lo' kèra maso' naraka. Berarti di antara jaminan salamet dhâri naraka ka'dinto sè partama, nasma'u. Endâ' sekedar ngèdingngaghin. Sè nomer duwâ', au na'qilu, otabâ endâ' mèkkèr. Nah, neng ka'dinto èbhidhâ'aghin polè sareng Ghustè Allah antara karo ngèdingngaghin sareng mèkkèr. Bâdâ orèng sè asakola karo maso' absen, tapè san molè tanya'aghin dâ' remma pelajaran, "Alhamdulillah, wallahu a'lam." Nah, nèka bânnya' napa bhunten? Bânnya'. Tapè salameddhâ, dhâbuna Ghustè Allah, "Lau kunna nasma'u." Jhâ' sangkèngnga engko' lambâ' endâ' karo sekedar ngèdingngaghin, maka ma kunna fi ashabis sa'ir. Bisa salamet dhâri apoy naraka. Berarti poko' endâ' asakola, poko' endâ' amadrasah, poko' endâ' ngajhi, poko' endâ' ngèdingngaghin èlmo, ka'dinto ampon menjadi jaminan untuk maso' sowarghâ. Sesuai dengan dhâbuna Kanjeng Nabi ghellâ', "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Sèra'a orèng sè endâ' ghân nyarè èlmo, ka'dinto èpaghâmpang maso' sowarghâ. Berhubung Kanjeng Nabi ka'dinto memberi pilihan bâdâ empa', bâdâ sè karo nyarè, bâdâ sè sampè' nemmo, bâdâ sè karo lebur, bâdâ sè orèng ka'dinto lakona karo ngèdingngaghin. Barokana Kanjeng Nabi membagi empat ka'dinto, otomatis penghuni sowarghâ ka'dinto dhâddhi bânnya'. Karna seumpama Kanjeng Nabi karo mewajibkan sè partama, "Kun aliman," bâ'na harus dhâddhi orèng alim. Berarti mon asakola harus ranking sèttong kabbhi, sè ranking duwâ', ranking tello' nèka semmowa maso' naraka. Karna harus nomor sèttong kabbhi, harus benar-benar andi' èlmo, harus benar-benar lulus, harus benar-benar sukses. Barokana Kanjeng Nabi membagi èlmo ka'dinto menjadi empa', sehingga orèng sè poko' endâ' nyarè èlmo ka'dinto èjhânjhiyaghin salamet dhâri apoy naraka. Mèlana alhamdulillah bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn, insyaallah bâdâ di antara empat ka'dinto. Bâdâ sè alèm ongghuwân, bâdâ sè karo odi'na nyarè. Gara-gara odi' nyarè, sampè'-sampè' aghâbây status, "Selamanya aku tetap menjadi santri." Artèna dengan status tersebut, artèna lo' kèra dhâddhi kèyaè. Karena selamanya menjadi santri. Sapanèka jhughân bâdâ orèng sè karo lebur dâ' èlmo. Mon ètanya'aghin hokomma rèya lo' tao, ètanya'aghin hokomma rèya lo' tao, ètanya'aghin permasalahan rèya lo' ngèdhing, lo' toman ngèdhing, lo' toman tao. Tapè barokana lebur, orèng tersebut pagghun ollè barokana èlmo. Nah, ka'dinto moljâna èlmo sè ampon disiapkan oleh Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ghâbây seluruh manusia, khusussa dâ' orèng Islam. Mèlana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, aghâma Islam ka'dinto aghâma sè cè' ghâmpangnga. Ad-dinu yusrun. Aghâma Islam ka'dinto ghâmpang. Bâdâ orèng sè nyarè èlmo, cokop ghân nyarè èlmo. Bâdâ orèng sè ngèdhingngaghi èlmo, cokop ghân ngèdhingngaghi èlmo. Karna mon saompama sè èwâjibbhâghi bi' Kanjeng Nabi ka'dinto au na'qilu, harus paham, harus ngangghuy otek untuk mèkkèr, maka rèpot. Kadhi ponapa rèpotta? Conto. Jhâu-jhâu ngala' conto hadis ghellâ' bhâi. "Thalabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin." Nyarè èlmo ka'dinto wajib bagi seluruh orèng Islam. Biyasana sesuatu sè wajib ka'dinto bâdâ bâktona. Enga' bhâjâng. Bhâjâng è dhâlem saarè wajib lèma kalè. Apasa, pasa è dhâlem sataon wajib sakalèyan, sabulân Ramadan. Zakat, hajji. Ta' bisa sampèyan ongghâ hajji teppa' bulân Molod. Ta' bisa sampèyan abhâjâng sobbhu mon la kol 7. Nèka bânnè sobbhu adaan lillahi ta'ala, tapè qadaan lillahi ta'ala. Artèna bhârâng wajib ka'dinto bâdâ bâktona. Nah, semakin permasalahannya, thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Nyarè èlmo rèya wajib bagi seluruh orèng Islam. Pertanyaannya, bilâ sè wajib? Apa san la SD? Apa san la mondhuk? Mon marè mondhuk la lo' patè wajib. Akhirnya èkèr-pèkkèr polè. Enjâ', engko' toman ngèdhing dhâbuwân lambâ' teppa' noro' pangajiân. Kèng lo' tao bhendher apa enjâ' jhâ' rèng engko' tatèdhung lambâ'. Èdhâbuwâghin bi' kèyaèna, "Thalabul ilmi minal mahdi ilal lahdi." Nyarè èlmo jiyâ wajibbhâ molaè lahèr sampè' ghu'-agghu' maso' kobhurân. Berarti neng sabbhân bâkto ka'dinto nyarè èlmo hukumnya wajib. Sedangkan artèna wajib, wajib ka'dinto sesuatu mon èkalako ollè ghânjhârân, mon lo' èkalako ollè dhusa. Oh, berarti ma' berrâ' dâ' iyâ. Ngajhi jiyâ wajib, nyarè èlmo jiyâ wajib. Bilâ wajibbhâ? Molaè lahèr sampè' matè. Berarti mon ko' tèdhung lo' nyarè èlmo. Berarti mon ko' teppa' aghâjâ' lo' nyarè èlmo. Berarti mon ko' teppa' kong-nèngkong neng jeddhing lo' nyarè èlmo. Berarti kong-nèngkong neng jeddhing, tèdhung, aghâjâ', nèka hukumma dhusa. Marèngès napa ta' marèngès? Marèngès. Mangkana barokana lo' ngartè, sadhâjâna maso' sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Karna bahaya mon sampè' pas èpèkkèr kabbhi. Mon sampè' èpèkkèr sadhâjâ, ka'dinto pas ruwet. Sè asalla nyarè èlmo ka'dinto maghâmpang orèng untuk maso' sowarghâ, ternyata gara-gara nyarè èlmo, akhirnya bisa tèdhung, bisa aghâjâ', bisa sabhârâng bâdâ, membuat orèng jauh dari sowarghâ. Nah, ka'dinto lo' cocok. Mèlana barokana Kanjeng Nabi membagi èlmo ka'dinto menjadi empat bagian, maka sesuai dengan dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsaru ahlil jannah al-bulhu." Mayoritas penduduk sowarghâ ka'dinto bânnè orèng sè cè' pènter ongghu. Bâdâ orèng sè semmo lo' ongghâ'ân. Bâdâ orèng sè asakola ghi' kellas 5 la ambu. Bâdâ orèng sè asakola lo' toman ongghâ. Bâdâ orèng sè walaupun mondhuk 10 taon, 20 taon, ternyata san la kalowar pagghun lo' tao pa-apa. Nèka ternyata jhughân menjadi ahli sowarghâ. Aponapa? Karna dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aktsaru ahlil jannah al-bulhu." Kabânnya'an penghuni sowarghâ nèka orèng sè semmo bhughâng. Alhamdulillah. Saompama ahli sowarghâ karo orèng-orèng sè pènter, marèngès karo kèyaè sè maso' sowarghâ. Sè alako sè ngarè' lo' maso' sowarghâ. Sè alako sapè lo' maso' sowarghâ. Mèlana bâdân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, walaupun tidak menjadi seseorang yang ahli èlmo, akadhi para ulama, akadhi para a'immah, ka'dinto tidak boleh berkecil hati. Aponapa? Karna bâdâ opsi kedua, au muta'alliman. Pokong endâ' ngajhi. Bâdâ orèng sè lo' sempet ngajhi, lakona alako, ngarè', sabhârâng bâdâ. Ka'dinto pagghun maso' dâ' sè nomer tello', au mustami'an. Pokok bâdâ pangajiyân noro'. Nah, nèka èlmo-èlmo pangajiyân kan èlmo sataon sakalèyan. Èngghi napa èngghi? Sataon sakalèyan tentang èlmo. Sataon sakalèyan bâdâ imtihan noro' pangajiyân. Beda dengan orèng sè ngajhina bân arè. Èngghi ka'dinto teppa'a sakola. Bân lagghu ollè pangajiyân. Bân sorè ollè asupan gizi. Asupan gizi keilmuan. Sadhâjâ èkaollè bi' orèng-orèng sè muta'allim. Pèlèhan nomer empa', au muhibban. Ta' sempet ngèrèng pangajiyân. Ta' sempet mondhuk. Napa polè dhâddhi orèng alim. Nèka lo' sempet kabbhi. Tapè mon katemmon kèyaè è jhâlân, hormat. Asalaman. Mon katemmon orèng sè santrè, orèng sè toman ngajhi, katemmon santrè, arèya santrè dinna', arèya santrè dinna', arèya harus molja'aghin, karna santrè. Berarti orèng sè senneng dâ' santrè, senneng dâ' kèyaè, senneng dâ' ulama, ka'dinto jhughân maso' dâ' dhâbuna Kanjeng Nabi, "Au muhibban." Sampèyan bisa maso' sowarghâ barokana senneng dâ' èlmo. "Wala takun khomisan fatuhlik," jhâ' sampè' dhâddhi sè nomer lèma', bâ'na ancor mon dhâddhi nomer lèma'. Ponapa sè nomer lèma'? Lo' èsebbhut bi' Kanjeng Nabi. Artèna, ketika Kanjeng Nabi tidak menyebutkan sesuatu, berarti sè lo' èsebbhut ka'dinto salaènna sè empa' ghellâ'. Ponapa'an sè empa'? Orèng alèm, santrè, endâ' ngèdingngaghin, sè nomer empa' poko' senneng. Berarti sè nomer lèma' bisa bân katemmon kèyaè bâji'. Wah, kèyaè rowa ghel-maghellin. Katemmon bi' santrè rèya, oh, santrè lakona mondhuk malolo, anèng lo' dik akabin. Lo' dik alakè, lo' dik abinè. Sè nomer lèma' ka'dinto orèng sè bâji' dâ' èlmo, orèng sè hasut ka èlmo, orèng sè tidak suka kepada èlmona Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka mon bâdâ orèng sè akadhi ka'dinto, fatuhlik, maka dhâddhi rosak. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, alhamdulillah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ghân endâ' toju' è malem samangkèn neng acara akadhi ka'dinto, bâdâ sè maso' muhibban, bâdâ sè maso' mustami'an, bâdâ sè maso' muta'alliman, bâdâ sè maso' aliman. Ka'dinto merupakan sebuah janji dari Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa orèng-orèng sè ngèrèng pangajiân kadhi ka'dinto malar moghâ ghu'-agghu' salamet dâri apoy naraka. Amin, Allahumma amin. Mèlana para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tadâ' polè sè parlo untuk kita lakukan kecuali selalu asokkor dâ' Ghustè Allah atas ghâmpangnga nè'mat ka'dinto. Nè'mat ka'dinto cè' ghâmpangnga. Masalah èlmo ternyata sè èwâjibbhâghi karo nyarè. Ngartè lo' ngartè pecca'ang dâggi'. Ka'dinto aghâma ternyata cè' ghâmpangnga, sehingga setiap nemmo sesuatu sè ghâmpang, ka'dinto parlo èsokkorèn. Padahal nè'maddhâ Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè karo nèka tho'. Sadhâjâ sè kita lakukan di dalam dunia ini merupakan nikmat dari Ghustè Allah. Orèng bisa anyabâ, nikmat. Orèng bisa ngakan, nikmat. Orèng bisa tèdung, nikmat. Sadhâjâ ka'dinto merupakan nikmat dari Ghustè Allah. Bahkan termasuk nikmaddhâ Ghustè Allah ka'dinto tèdung. "Wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahar." Di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, ka'dinto sampèyan bisa tèdung. Mèlana dhâbuna Kanjeng Nabi, majlis-majlis akadhi ka'dinto merupakan majlis sè tahuffuhum malaikah. Majlis sè èkembhulin sareng malaèkat. "Wa ghasyiyathumur rahmah," dan selalu diliputi dengan rahmatta Ghustè Allah. "Wa dzakarallahu fi man indah," dan selalu èsebbhut bi' Ghustè Allah neng è ajunna para malaèkat. Artèna bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ aghi-lèngghi è malem samangkèn ka'dinto along-polong sareng malaèkat. Dipenuhi dengan rahmat. Mangkana mon dipenuhi rahmat ka'dinto acem-macem. Bâdâ orèng sè kabâgiyân rahmatta Ghustè Allah bisa aghellâ'. Bâdâ orèng sè kabâgiyân rahmatta Ghustè Allah bisa ajâ'-ghâjâ'. Bâdâ orèng sè kabâgiyân rahmatta Ghustè Allah bisa ngantok. Ngantok bilâ teppa'an pangajiyân. Nah, nèka rahmat napa ta' rahmat? Rahmat. Aponapa mè' rahmat? Karna orèng mon lo' bisa ngantok, otomatis lo' bisa tèdung. Mon lo' bisa tèdung, ka'dinto lakona peggel malolo. Alhamdulillah. Nah, mèlana, è dhâlem pangajiyân kan biyasana angin seppoy-seppoy aghâbây ngantok. Nah, nèka rahmat, angghep bhâi rahmat. "Wa dzakarallahu fi man indah." Walaupun rahmat, tapè èsebbhut bi' Pangèran è ajunna para malaèkat. Wa' bâdâ sè noro' pangajiyân teppa'an tèdung. Wa' bâdâ sè noro' pangajiyân sambi aghâjâ'. Wa' bâdâ sè noro' pangajiyân lakona karo nyuting. Nèka bânnya'. Poko'en intina èsebbhut sareng Ghustè Allah. Intina sè nyebbhut ka'dinto Ghustè Allah, mon orèng èsebbhut Ghustè Allah, ka'dinto biyasana. Amin, Allahumma amin. Mèlana para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ yang bisa kita rasakan ka'dinto merupakan rahmat dâri Ghustè Allah, merupakan nikmat dâri Ghustè Allah sè parlo untuk kita syukuri, sè parlo untuk kita berterima kasih dâ' Ghustè Allah atas rahmat-rahmat ka'dinto. Nah, biyasana bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, setiap ollè rahmat dâri Pangèran, setiap ollè nikmat dâri Pangèran, nèka biyasana èajhârin sareng Kanjeng Nabi, èajhârin adu'a. Biyasana orèng mon marè ngakan ka'dinto du'ana alhamdulillah. Orèng marè ngènom du'ana alhamdulillah. Jâgâ tèdung du'ana alhamdulillah. Berarti setiap du'a dâri sesuatu sè man-nyaman ka'dinto mestè alhamdulillah kabânnya'an. Marè ngakan alhamdulillah, jâgâ tèdung alhamdulillah. Entar ka WC, keluar dâri WC alhamdulillah. Anapa polana nyaman, lega. Sampèyan assèman, du'ana assèman napa? Anapa polana nyaman. Napa polè ngalto'? Arebbhus kabbhi. Nah, nèka berarti setiap alhamdulillah ka'dinto berarti menjadi du'a dâri setiap nikmat sè bâdhân kaulâ panjhennengngan lakonè. Nah, manabi èkèr-pèkkèr polè, bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto dhâddhi orèng Islam. Dhâddhi orèng Islam ka'dinto èkawajibbhâghin asolat. Ternyata bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, misalnya marè assèman lo alhamdulillah, marè ngakan lo alhamdulillah, marè ngènom lo alhamdulillah, jâgâ tèdung lo alhamdulillah, jâgâ tèdung ngala' HP, marè ngakan, wah, riyet to' jhuko'eng. Assèman, adhu, mon satèya lega. Nah, nèka lo' patè ngoca' alhamdulillah. Tapè walaupun lo' ngoca' alhamdulillah è bâkto-bâkto akadhi ka'dinto, ternyata poko' bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto orèng Islam, poko' endâ' abhâjâng, ternyata è dhâlem rè-saarèna ta' korang dâri 17 kalè mengatakan alhamdulillah. Bilâ? Teppa'na abhâjâng. Bilâ? Ketika menemukan Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, Maliki yaumiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sampè' waladdallin, sampè' amin. Nèka alhamdulillah sapaket. Bânnè karo alhamdulillah sapotong, tapè urusan sapaket. Macana bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem saarè lo' korang dâri 17 kalè. Karna è dhâlem saarè 17 raka'at, berarti 17 alhamdulillah. Padahal ghu'-agghu' orèng san la maso' sowarghâ. Neng sowarghâ ka'dinto nikmat sè palèng rajâ. Orèng bisa maso' sowarghâ berarti ollè nikmat sè cè' rajâna, nikmat sè tadâ' bandingannya. Ka'dinto maso' sowarghâ. Ternyata ketika mereka maso' sowarghâ, ponapa yang dikatakan oleh ahli surga? Ketika maso', mereka mengatakan, "Wa qalul hamdulillahilladzi shadaqana wa'dah." Orèng maso' sowarghâ ollè nikmat cè' rajâna dâri Ghustè Allah, ternyata yang dikatakan la padâ bhâi, ngoca' alhamdulillah. Ghi' sakalèyan. Kala bi' bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem abhâjâng. 17 kalè è dhâlem saarè. Nèka mon è dhâlem bhâjâng ètto', laèn mon marè ngakan, marè ngènom, jâgâ tèdung, kalowar dâri jeddhing, marè assèman, sadhâjâ hal-hal yang kita lakukan, mon èbâcaè alhamdulillah, ka'dinto berarti bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ahli asokkor dâ' Ghustè Allah. Padahal, koca'ang, odi'eng bâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto odi' sè ruwet, odi' sè bânnya' otang, odi' sè lo' dik sesuai dengan apa yang diinginkan. Andi' atè, hati selalu patah. Andi' atè, hati selalu tidak tercapai apa yang diinginkan. Andi' harapan, harapan selalu pudar. Andi' orèng sè èkalèburin, ternyata sè èkalèburin ternyata lo' lebur. Artèna atè selalu patah, hati selalu hancur, harapan selalu musnah, odi' selalu lo' samporna, Odi' bânnya' masalah, odi' bânnya' karoweddhân, odi' bânnya' masalah-masalah sè noro' dâ' odi'na bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, padahal odi' sè enga' nèka mè' sempet ngoca' alhamdulillah. Bânnè karo sakalèyan du kalè, tapè 17 kalè. Minimal. Laèn mon marè asèman. Laèn mon bâdâ acara akadhi ka'dinto. Acara-acara akadhi ka'dinto mestè awwal amolaèna acara dibuka dengan pembacaan surat Fatihah. La maca alhamdulillah kaadâ', padahal belum tentu acaranya berjalan sukses. Bisa jadi tengnga acara ojhân. Bisa jadi tengnga acara bâdâ lap-kelap. Anèka semua yang bisa terjadi ternyata walaupun ghi' lo' terjadi, la bângal asokkor dâ' Ghustè Allah. Laèn polè dhâggi' manabi bâdâ ceramana, bâdâ tahlilla. Nèka la Fatihah malolo sè èkalako. Marèna adu'a pagghun lèbât Al-Fatihah. La maca alhamdulillah polè. Artèna dengan memperbanyak acara akadhi ka'dinto, berarti bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto menjadi orèng sè ahli asokkor dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana, dhâddhi orèng sè ahli asokkor ternyata semudah itu. Tidak terasa, padahal koca'na bâ'-abâ'ân rè bânnya' dhusa, bâ'-abâ'ân rè bânnya' ma'siyat, ternyata diam-diam ahli asokkor. Syarat ponapa? Dengan syarat asolat. Berarti mon orèng asolat, ka'dinto mestè orèng tersebut terjamin hidupnya, terjamin matèna, terjamin kembalinya ghu'-aghu' entar ka sowarghâ. Amin, Allahumma amin. Sapanèka jhughân, misalnya, orèng Islam poko' asolat, marèna asolat nèka biyasana bâdâ wiridhân. Mon awirid ka'dinto biyasana, "Astaghfirullahal azim li wa li walidayya wa li ashabil huquqil wajibati alayya wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat." Biyasana mon awirid nga' nèka èngghi. Bâdâ sè lo' apal. Berarti lo' toman awirid mon lo' apal. Setiap marè bhâjâng mengatakan, "Astaghfirullahal azim." Padahal biyasana maca istighfar ka'dinto èkalako bilâ. Orèng maos istighfar nèka biyasana èkalako teppa'na marè ngalakonè maksiat. Marè nyelling orèng binè' raddhin. Jhelling, "Astaghfirullahaladzim." Jhelling polè. Sè binè' jhughân ngatèla orèng lakè' ghântheng, "Astaghfirullahaladzim, tang matè rè lo' dhika." Kèng jhelling polè. Èngghi napa èngghi? Berarti istighfar ka'dinto èkalako marèna amaksiat. Tapè mè' bisa nèka marèna abhâjâng, marèna melakukan sesuatu sè palèng nikmat, sesuatu sè palèng molja, sesuatu sè palèng bermanfaat bagi hidup kita, mè' pas maos astaghfirullah. Aponapa? Ternyata bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto kèng ngèrèng dâ' lampana Kanjeng Nabi. Dâ' remma lampana Kanjeng Nabi, lambâ' ketika Kanjeng Nabi ka'dinto adakwah, ketika Kanjeng Nabi menyebarkan Islam dâ' man-ka'dimman, ketika Kanjeng Nabi ampon sukses, ampon berhasil mendakwahkan Islamnya, dhâbuna Ghustè Allah, "Idza jaa nasrullahi wal fath." Mon bâ'na la ollè kemenangan dâri Pangèran, wahai Muhammad, mon bâ'na aghâmana la mennang, mon bâ'na ajarannya sudah nyampai ke mana-mana, "Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja," bâ'na nyelling kabbhi orèng maso' Islam kabbhi. Bâ'na nyelling pangèkotta bâ'na jân bânnya'. Berarti Kanjeng Nabi dalam kabâdâ'ân sukses, kabâdâ'ân berhasil. Ketika Kanjeng Nabi berhasil, ka'dinto bânnè karo èajhârin alhamdulillah. Ternyata sè èajhâri Ghustè Allah, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir." Bâ'na pojhi Pangèran karna bâ'na berhasil, tapè jhâ' kaloppaèn maos istighfar. Kabâdâ'ân palèng molja, kabâdâ'ân palèng hebat Kanjeng Nabi lo' karo èajhârin untuk asokkor, tapè jhughân èajhârin untuk maos istighfar. Sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, kabâdâ'ân marè abhâjâng, kabâdâ'ân marè ngaddhep Ghustè Allah, ternyata ghi' èajhârin maos istighfar. Aponapa? Karna sè partama ngèrèng Kanjeng Nabi, sè nomer duwâ', karna solatta bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto solat sè termasuk solat parlo diistighfari. Dâ' remma solat sè parlo istighfarin? Solat sè mon bâdâ monyèna HP ngèdhing. Solat sè abhâjâng mon lo' ngantos iklan marè abhâjâng. Mon iklan la marè, dhuli. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyelling TV polè. Nah, solat-solat sè akadhi ka'dinto merupakan solat sè parlo èbâca'in istighfar. Aponapa? Karena solat sè akadhi ka'dinto solat sè lo' patè samporna. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem lastarèna asolat maos istighfar. Ternyata istighfarra bânnè ghâbây abâ' dhibi' tok, tapè ghâbây orèng seppo, ghâbây orèng-orèng sè aghâdhuwi hak, ghâbây sadhâjâ orèng muslim, orèng mukmin, orèng Islam, li jami'il muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat. Padahal koca'na rè-saarèna andi' moso, bâdâ orèng sè lo' èkalèburin, andi' tatangghâ dhujân arasanan, andi' tatangghâ dhujân minjhâm pèssè, andi' tatangghâ sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, sè dâ' iyâ, andi' ustad sè lakona mèles malolo, andi' morèd sè lakona mellèng malolo. Anèka kan bânnya' orèng-orèng sè lo' èkalèburin. Tapè ternyata poko' endâ' awiridan marèna abhâjâng mè' bisa, padahal andi' moso, padahal andi' orèng sè èkalèburin, ghi' sempet mènta'aghin istighfar. Tadâ' bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ sè ngoca' andi' moso, sè ngoca' andi' orèng sè èkalèburin, kemudian ketika dia beristighfar dan mengatakan, "Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat illa hadza, ya Allah." Ya Allah, sapora'aghin sadhâjâ orèng lakè' Islam, orèng binè' Islam, sadhâjâ sapora'aghin, kecuali moso kaulâ nèka. Bâdâ sè awirid nga' nèka? Marèna bhâjâng, pas awirid, "Illa hadza. Wa li jami'il muslimin wal muslimat illa hadza, ya Allah." Orèng nèka jhâ' sapora sakalè. So' naraka, maso' naraka. Nèka bâdâ sè awirid, kan tadâ'. Aponapa mè' tadâ'? Polana lo' tapèkkèr. Nah, mèlana marè ka'dinto lo' ollè, pas tapèkkèr. Pas polana sè tao bâdâ illa hadza, pas èbâca illa hadza sakalè. Mon sampè' èbâca, ètampèlèng bi' ghuruna sampèyan. "Li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat," teppa' ngatahlil, "Illa hadza." Wah, nèka. Ghighirèn bi' ustadz sampèyan. Nah, mèlana ka'dinto menunjukkan betapa orèng Islam ka'dinto saling peduli, walaupun secara dhahirnya saling aso-mosowan. Secara dhahir lo' patè lebur, tapè secara kadhibi'ân, è dhâlem bâkto sè palèng soccè, marèna abhâjâng ternyata ghi' sempet ngèrèm istighfar. Ka'dinto hebatta orèng Islam. Bahkan kehebatan sè akadhi ka'dinto, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ lo' aghâressa. Tidak merasa bahwa, "Bâ'eng kèng polana èsapora'aghi bi' engko' marèna bhâjâng." Tadâ' sè tapèkkèr seperti ka'dinto. Ka'dinto menunjukkan bahwa atèna orèng Islam ka'dinto merupakan atè sè salamet, atè sè bersè, atè sè endâ' nyapora'an walaupun dhahirnya, "Wah, mon jhâ' makè sampè' matè, lo' kèra èsapora." Ternyata marèna abhâjâng, "Wa li jami'il muslimin wal muslimat." Berarti dhâbuna rèng-orèng ka'dinto karo lebbay. Sè lo' nyapora'a lebbay. Sè ngoca' amosowa sampè' kiamat lebbay. Aponapa? Karna mon tahlilan mestè katemmon li jami'il muslimin wal muslimat, setiap marè abhâjâng mon awirid jhughân katemmon li jami'il muslimina wal muslimat. Alhamdulillah. Orèng sè lo' onèng, orèng sè lo' nyadar bahwa abâ'eng ka'dinto bhâghus, ka'dinto kabhâghusân sè sejati. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ tadâ' polè sè parlo èkalako è odi' ka'dinto, maksodda sè penting, ka'dinto sè penting bânnya' istighfar, jhughân bânnya' maos alhamdulillah. Sesuai dengan dhâbuna Ghustè Allah, "Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, innahu kana tawwaba." Odi' ka'dinto mon lo' maos alhamdulillah, berarti maos istighfar. Odi' ka'dinto mon lo' asokkor dâ' Ghustè Allah, berarti nyo'on sapora dâ' Ghustè Allah. Mon la saperti ka'dinto, maka innahu kana tawwaba, maka èsapora bi' Ghustè Allah sadhâjâ sa-dusana. Mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ è malem samangkèn nyo'on dâ' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ èdhâddhiyâghin, èparèngè kasempatan sebagai orèng sè ahli asolat, ahli awirid, ahli ngajhi, ahli nyarè èlmo, ahli ngèdingngaghi èlmo, ahli senneng ka èlmo, maka sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ nyo'on dâ' Ghustè Allah sopajâ èparèngè istiqomah. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, kèrana ka'dinto sè bisa bhâdhân kaulâ padâpa' è malem samangkèn, Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah ceramah agama atau tausiah agama yang pertama yang telah disampaikan oleh Hadratus Syekh Hadrat Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Ismail Al-Asholi, Demangan Barat, Bangkalan. Mudah-mudahan dengan apa yang telah beliau sampaikan mendapatkan siraman rohani, mendapatkan inspirasi bagi santriwan dan santriwati, tamu undangan yang hadir pada malam hari ini, dan sehingga menjelma menjadi sosok-sosok insan yang soleh secara spiritual, soleh secara jasmani. Amin, amin, ya rabbal kaunain. Parlo èkonèngè ngèrèng sè nyabisâ dâ' Ki Haji Muhammad Ismail Al-Asholi, èso'on kalabân rapi, èmolaè dâri lakè' dhimèn. Saka'dinto ngèrèng molaè dâri lakè' dhimèn, mangkèn pas bâgiyân binè'. Parlo èkonèngè jhughân bâdâ kaèlangan kontak sepeda motor, sepeda PCX potè, bâdâ remodda, sè mangghi langsung atorraghi dâ' panitia. Jhughân parlo èkonèngè dâ' para tamu undangan, santriwan santriwati, lastarèna nyabis èso'ona alèngghi polè dâ' tempat sè la ampon èsadhiyâ'aghi, karna acara ka'dinto ceramah kedua sè bhâkal èsampèyaghina sareng sè molja Kiai Haji Zainul Arifin Fahruddin Ghazali yang merupakan pengasuh Pondok Pesantren Al Ghazali Sabra. Maka abdhina nyo'on mewakili sadhâjâna majelis keluarga sareng panitia, èso'ona kalabân hormat lastarèna acabis ngèrèng lèngghi dâ' tempat sè la ampon èsadhiyâ'aghi. Hadirin para tamu undangan yang berbahagia, kita memasuki mauidhah kedua. Dalam hal ini akan disampaikan oleh Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Ki Haji Zainul Arifin Fahruddin merangkap doa. Beliau pengasuh Pondok Pesantren Al Ghazali Sabra, Desa Aing Taber, Tanjung Bumi, Bangkalan. Maka kepada beliau, bikullit ta'zim wal ihtiram, naqul, falyatafaddal masykur. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.